Also ist das ein beschissenes Rätsel, ich sag das. Eins sollst du wissen, dieses Rätsel, das ist beschissen. Hapert's jetzt wegen zwa bescheuerten Kugeln oder was? Du, ich krieg keinen Anfall. Sorry, aber ich hab für sowas normal ka Geduld. Da blöd Radl hin und her schieben, ehrlich. Alles nur mit der Ruhe jetzt da. Eins. Wart einmal, ich muss jetzt einmal mit der Kugel geht's mal da her, genau. Ich muss mir jetzt da das so zurechtschieben. Leck mich am Arsch, Alter, da krieg ich en Blutrausch, Alter, wenn das net, das scheiß Radl schieben da. Gott, das sind so Aufgaben, die mag ich net. Da, jetzt ist die Kugel noch immer da oben. Jetzt ist die wieder da herunten. Ich werd gleich narrisch da. Ma, jetzt geht der wieder nach, ich werd gleich narrisch da mit dem Scheiß. Ich sag das, ich hass so Aufgaben. Das ist. Sorry, aber das hass ich, Alter. Alter. Wart einmal. So. Jetzt hab ich mich noch anders hergeguckt, a bissel. Es geht wegen vier Kugeln. Ich halte es nicht mehr aus. Ich krieg an Blutrausch. Vielleicht auch für die Serie, die Episode so. Ich krieg an Blutrausch. Okay. Wie kumm ich jetzt mit dem depperten grünen Juwel da einer? Ungeduld ist eine Tugend. Das gibt's jetzt aber bitte net, oder? So, da hab ich zwa, da hab ich an. Ich müsst jetzt eigentlich mit den Juwelen müsst ich noch an runnergehn. So, jetzt kann ich die einpacken. Jetzt fehlt mir aber der Juwel. Fehlt mir jetzt da. Okay. Ich müsst jetzt eigentlich mit de Juwelen eigentlich nur mehr so fahren, dass ich's da einpacken kann. Na, schauen wir mal, wie lang das gut geht. Ah, diese Radlverschieberei, die geht mir auf die Nerven. Ich bin mit der Kugel da unten, mit der ganz unteren Kugel bin ich ganz weit, bin ich um eins hinten. Oder um an Posten zuvor. Okay, ich bin amal drin. Alter, nochmal so a Rätsel und ich krieg an Blutrausch. Aber a bissel, ich muss das seitenverkehrt angehn. Bin ich grad drauf. Wart amal kurz, wart amal kurz. Ich muss. Jetzt muss ich den so nochdrehn. Geht da um. Wart amal, jetzt hab ich den nochdreht. Fahr ich den da um. Fahr ich den so noch. Genau. Da fahr ich den so noch und ich bin noch immer am gleichen Ergebnis. Toll. Du, das Radldrarerei, die geht mir auf die Nerven, ehrlich. Das kann ich kein Mensch net erzählen. Tut mir echt leid, aber da bin ich aggressiv bei sowas. Das ist. Jetzt hab ich die scheiß Juwel wieder da herunten. Ich bin kurz davor, dass ich den Controller aus dem Fenster rausschmeiß. Ehrlich, weil das kotzt mich schon an. 25 Minuten, länger sogar, nur radle mer dumm schön blöd in der Gegend. Boah, das kotzt mir an. So. Jetzt ist das wieder verschoben. Weißt was, ich brich das da ab, mir ist das scheißegal, Alter. Da gibt's a Möglichkeit, dass das abbrechen kann. Ey, ich halt das net aus. Ich halt das nimmer aus. Da, ich dreh den noch, passt das wieder net. Alter, ich krieg an Blutrausch. Jetzt kumm i da widder füreinanner. Weißt was, i brich des da des erste Mal a. Des erste Mal, dass i des überspring, weil des kotzt mi a. Sorry für die Entscheidung, aber na. Dann krieg i halt die 50 Gamerscore-Punkte net, aber des zifft mi a. Aufnehmen. Weißt du, des sin so diese kleinen Rätsel, die kotzen mi in die Wimmelbildspiele a, und i sag es, wie's is. Was is des da oben? Mehr Kräuter könnten zu diesem Räucherstäbchenhalter hinzugefügt werden. Wer wurde hier begraben? Die Piktogramme sind den kleinen Knöpfen sehr ähnlich. Aufnehmen, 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 aufnehmen. So. Da sin ma fertig. Na, da müssen ma nochmal her. Und wieso brauchen ma das für überall drei Stück? Das kapier i noch net ganz. Sammlerstücke. Freut mich für dich, Spiel, wirklich. I bin begeistert. Am Brunnen. Da. Was? Ah. Sehr schön. Wir haben Wasser gefunden. Na, was glaubst, ha? Was war da? Okay, ich habe da alles, was ich gefunden habe. Okay. Ah, wir müssen zum Brunnen, glaub i, oder täusch i mich da jetzt da? Gibt's da net noch en Brunnen? Na, das is die komisch verwelkte Figur da. Ja, aber wart einmal, was is denn da? Da leucht ja was. Also offen und ehrlich gesagt, das Wimmelbildspiel, das haben se wohl in die Läng gezogen ein bissel. Oder bin i nur so weit hinten? Das kann natürlich auch sein. Schön. Was haben wir denn da hinten? Ich habe noch nicht alle gesammelt. Ja, ja. Des freit mich für die Spiel, wirklich. Ich bin des Juckens nahe, wirklich. Was hammer denn da hinten draußen? Na, da kann ich noch net her, weil mir noch was fehlt. Ich muss nochmal zurück. Da merkt ma die eine Pflanzen net. Was brauch ich denn da jetzt alles? Des hammer. Und da soll ich außerfinden. Porträt, Torknopf. Eins, zwei. Ja, aber. Ah, Gott im Himmel. Komm ich noch a Stickl zurück? Na. Ja, aber ich hab ja net, ich kann ja nur dort was machen, wo ich was siech, aber da is ja nix mehr.